especial con ustedes. אתמול שהיינו פה עם גלעד שליט וראיתי את כל מה שאתם, הבית ספר המיוחד הזה, עשה עבור גלעד, וכמה גלעד היה חשוב לכם, וכמה הוא היה בראש מעיינכם. Ayer cuando estuve aquí con Gilad y vi todo lo que ustedes hicieron por él y cómo se preocuparon por él, me doy cuenta que son una comunidad muy especial, muy única. זה לא מובן מאליו שמרחק כל כך גדול ממדינת ישראל, יש קהילה כל כך מיוחדת וחמה, שעושה דברים כל כך מיוחדים עבור מדינת ישראל, אז זה ממש נוגע ללב. Realmente conmueve al corazón ver que existe una comunidad fuera de Israel tan preocupada, tan interesada y que estuvieron tan al pendiente de la vida de Gilad Shalit. לפני שאני אספר לכם את הסיפור האישי שלי, רציתי לספר לכם קצת עליי. שמי שי גרוס, אני היום בן 44. Antes de platicar más adelante, me quiero presentar. Mi nombre es Shai Gross y tengo 44 años de edad. מתי שגלעד היה בשבי, אני הפסקתי את החיים שלי, עבודה, הכל, נרתמתי למען המאבק, למען שחרורו. En el momento que secuestraron a Gilad Shalit, yo dejé de hacer lo que estaba haciendo y decidí que me iba a abocar, a trabajar para ayudar a su liberación. ואני הפסקתי את החיים שלי כשנתיים אחרי שגלעד נחטף, כי היה לי קשר מאוד מיוחד לראש הממשלה בנימין נתניהו, שהבן שלי קראו לו יוני נתניהו. En ese momento decidí tomar este paréntesis en mi vida de 2 años porque tenía yo una relación muy cercana con el primer ministro Bibi Netanyahu. De hecho, mi hijo pequeño se llama Yoni en honor a su hermano que falleció en el rescate de Entebbe. כל הזמן שמעתי שעושים בשביל גלעד והולכים לשחרר אותו, ואני יודע מה זה לחזור מהשבי בתור ילד, שיש לעבור חוויה כזאת קשה שתכף תשמעו את הסיפור. ידעתי שהזמן אצל השבוי הוא האויב שלו. Para mí era importante trabajar en esto porque yo ya había tenido como niño de 6 años lo que es la experiencia de que lo priven a uno de la libertad y lo que es regresar también con vida de una experiencia así. Sí, el peor enemigo de un prisionero es el tiempo. Gracias. El peor enemigo del prisionero es el tiempo. Va pasando el tiempo y está a la espera. המאבק למען גלעד בעולם התפרש כחולשה, שאנחנו, מדינת ישראל, משחררים 1,000 מחבלים בשביל חייל אחד. Imagínense lo que para Israel significó la liberación de Gilad Shalit. Nosotros íbamos a intercambiar más de 1,000 prisioneros por una persona. Imagínense cómo valoramos en Israel la vida humana. אנחנו, בתור מדינת ישראל, בתור העם היהודי, אצלנו כל אחד הוא כמו מיליון. וזה לא חולשה, זה כוח אצלנו במדינה שלנו, שאנחנו עושים בשביל חייל אחד, הופכים עולם מלא. Para nosotros cada soldado vale todo eso. Le damos ese peso a cada vida humana y por eso estamos dispuestos a intercambiar esa cantidad de prisioneros por un soldado israelí. עכשיו נחזור לסיפור האישי שלי. שנת 1976 הייתי ילד בן 6, ילד רגיל, ילד שפעם ראשונה נוסע לחו"ל. En 1976, cuando esto sucedió, yo tenía 6 años, era la primera vez en mi vida que iba a salir en un viaje al extranjero. היינו אמורים לטוס לארצות הברית. בזמנים ההם לא היה אפשר לטוס טיסה כל כך ארוכה, אז היה צריך לטוס מתל אביב, בן גוריון, אתונה, גריז, פריז, לוס אנג'לס. En esa época no había vuelo directo desde Israel hacia Estados Unidos, que es como yo iba a viajar. Era un vuelo que paraba en Túnez, en Grecia, en Atenas, y después ¿a dónde? Ni Atenas. A París y de París a los Estados Unidos. באתונה עלו מחבלים.
אנחנו לא ידענו כמובן. Y en Atenas, nosotros no lo sabíamos, pero se subieron unos secuestradores al avión. הם החביאו את הרימונים בתוך בקבוקי שמפניה, סגרו את זה, וככה הם הצליחו להבריח את הנשק למטוס. Ellos escondieron sus armas adentro, granadas adentro de botellas de champaña. אני ישן. Así es como los pasaron adentro del avión. Como la seguridad en Atenas no fue... No era buena. אני ישבתי במטוס עם אמא שלי ושיחקנו משחק, ושיחקתי כמה משחקים כדי להעביר את הזמן של הטיסה. Yo estaba sentado al lado de mi mamá y estábamos jugando algunos jueguitos de mesa para que el tiempo se fuera más rápido. ואז אחרי המראה, 10 דקות אחרי המראה, פתאום אנחנו שומעים צעקות איומות מתחילת המטוס. Y de repente, unos 10 minutos después de que el vuelo había salido, empezamos a oír unos gritos de espanto en la parte de adelante del avión. הם רצו עם אקדחים שלופים, רימונים ביד. אחד המחבלים רץ לכיוון תא הטייס. Empezaron los secuestradores a correr con armas en las manos de un lado al otro. Y unos fueron a la cabina de la piloto. הם קודם כל היה חשוב להם להשתלט על תא הטייס. מזל שהטייס הצליח ללחוץ על אות מצוקה וזה העביר את האות ישר לכל המקומות. Okay. La más importante para ellos en el principio es tomar control del avión y entrar a la cabina del piloto, pero el piloto alcanzó a mandar un señal de alerta antes que entraron. קודם כל היה חשוב להם להשתלט על תא הטייס, אחרי זה הם היו 4 מחבלים, 2 מחבלים גרמני וגרמניה, ו2 מחבלים פלסטינים. Lo primero que ellos querían era tomar control del piloto. Eran 4 secuestradores, 2 alemanes, una mujer y un hombre y 2 palestinos. באותו רגע, בתור ילד בן 6, שהיום יש לי ילד בגיל הזה, אתה רואה אקדח ורימון מול העיניים שלך, אתה רואה את ההורים שלך בפחד משתק, וזה פחד שאתה לא יכול לשכוח אותה. Cuando de repente a los 6 años ves gente corriendo con granadas en las manos y volteas a ver a tus papás y los encuentras con una mirada de pavor, viendo todo eso, te invade un miedo que no lo puedes llegar a olvidar nunca. באותו רגע, אחרי שהם השתלטו, הם ראו שהם שולטים במטוס, הם העבירו את כל הילדים למחלקה ראשונה, כדי למנוע מההורים לנסות לעשות משהו. Después que tomaron control del avión, pasaron todos los niños a la primera clase que los papás no van a hacer nada. Como los niños están capturados en las manos de terroristas, los papás van a controlar y no van a hacer nada contra los terroristas que estaban en el avión. באותו רגע, אמא שלי לקחה אותי, בתור ילד קטן, שמה אותי מתחת לספסל של המטוס, כיסתה אותי בחצאית שלה, וככה ישבתי שם 2 שעות שלמות, בלי להוציא מילה מהפה. Lo que mi mamá hizo fue que ella me escondió a mí abajo de su asiento, puso su cobija tapando el asiento y yo ahí me quedé las siguientes 2 horas y media callado sin moverme. אני זוכר שישבתי מתחת, וזה מה שנקרא פחד משתק. אתה לא הוצאתי מילה מהפה 2 שעות, וחיכיתי לרגע שזה ייגמר. באיזשהו שלב דפקתי את אמא שלי על הרגל ושאלתי אותה, אמא, האם זה כואב למות? En ese momento estaba yo abajo del asiento con tanto miedo que no expresaba yo ni una palabra, no me podía mover, pero después de un tiempo largo, después de 2 horas, le toqué el pie a mi mamá y solamente le pregunté, mamá, ¿va a doler morirse? בתור ילד אתה רואה שזה משהו רע הולך לקרות, אתה רואה רימון, אתה רואה אקדחים, ואתה רואה שכנראה אתה לא תראה יותר את המשפחה יותר. Como niño, en tu mente infantil empiezas a pensar qué va a pasar y además empiezas a pensar qué horrible, ya a lo mejor no voy a volver a ver a mis seres queridos. בשלב הזה, אחרי שהמחבלים ראו שהם
השתלטו על המטוס והם שולטים בו, הם החזירו את הילדים למקום, ואז אמא שלי שלפה אותי החוצה. Después de un tiempo, los secuestradores volvieron a regresar a los niños a sus lugares y entonces en ese momento mi mamá me sacó de abajo del asiento y volví a ocupar mi lugar. Después que tomaron control al avión, se sintieron seguros para regresar a los niños a sus papás. היינו באוויר 24 שעות באוויר. אף מדינה לא הסכימה בהתחלה לתת למטוס לנחות, כי היו שם גם 100 ישראלים, יהודים, ועוד 100 זרים, נתינים, גרמנים, צרפתים, אמריקאים. En el avión había gente de todas las nacionalidades, había franceses, había americanos, pero éramos más o menos 100 judíos, algunos israelíes, otros no, y estuvimos volando por 24 horas seguidas porque pedíamos permiso para aterrizar en diferentes países y los países no daban permiso para aterrizar en sus países. באיזשהו שלב הטייס אמר לנו, הסיפור הרע נגמר, אנחנו הולכים לנחות. En un momento dado el piloto dijo, este cuento se va a acabar, porque ya acabó, porque ya finalmente vamos a lograr aterrizar. אחרי זה אנחנו הבנו שבשביל הטייס, מתי שהוא נוחת, בשבילו הסיפור הרע נגמר. בשבילנו הסיפור הרע רק התחיל. En ese momento, aunque no lo entendimos, para el piloto la historia estaba acabando, pero para nosotros apenas estaba empezando. Para la gente judía. Para la gente judía, sí, para los judíos. הנחיתה באנטבה, נחתנו, הייתה נחיתה קשה מאוד, המזג אוויר באנטבה זה מזג אוויר טרופי. El aterrizaje en Entebbe fue muy difícil porque el clima es tropical y fue muy difícil para el avión aterrizar en el aeropuerto de Entebbe. אבל שי, לפני כן הוא נחת בעוד מקום. הוא נחת בקניה, הוא לא רוצה להאריך יותר מדי, הוא נחת לתדלוק בקניה. Antes él aterrizó en Kenia para llenar gasolina para seguir a Entebbe. כשנחתנו באנטבה חיכו לנו שם שורה של חיילים אוגנדים. Cuando aterrizamos en el aeropuerto de Entebbe estaba una línea de soldados ugandeses esperando. בהתחלה חשבנו שהם באו לשמור עלינו, אחרי זה הבנו שהאוגנדים שיתפו פעולה עם המחבלים הפלסטינים. Primero pensamos que ellos estaban ahí para protegernos, pero muy pronto nos dimos cuenta que ellos eran amigos de los palestinos y que habían hecho ya un arreglo con ellos. השהות באנטבה שבוע שלם היינו שם. En Entebbe pasamos una semana completa. השהות הייתה מאוד מאוד קשה, גם מבחינת השינה, עד שהביאו לנו מזרונים. La estancia ahí fue muy difícil, cómo dormir, nos dieron unos colchones, cómo estar, cómo sobrevivir ahí una semana. באיזשהו שלב המחבלים עשו סלקציה. En un momento los secuestradores empezaron a hacer una selección. הם הפרידו בין היהודים ובין הגויים, כמו שהיה בשואה. Separaron en una línea a los judíos de los no judíos, igual como en el Holocausto. הם עשו חור בקיר והעבירו, לקחו את הדרכונים של כולם, אתה לפה, אתה שמאלה, אתה ימינה. Pidieron los pasaportes de todos y iban diciendo tú a la derecha, tú a la izquierda. Y tomen en cuenta que 12 terroristas fueron alemanes y selección, estas cosas, ¿cómo se dice? Recordaron a muchos pasajeros judíos e israelíes épocas oscuras en la historia judía, el holocausto y todo eso. היו שם לא מעט ניצולי שואה שניגשו למחבל הגרמני. Había varios sobrevivientes del Holocausto para quienes no fue nada fácil encontrarse con estos secuestradores alemanes. Acercaron a ellos. באו אליו למחבל הגרמני עם המספר מגרמניה ואמרו לו, אתה עושה שואה פעם שנייה, למה אתה עושה את זה?
Y había unos sobrevivientes que tenían incluso en el brazo marcado el número y se le acercaron a los secuestradores alemanes y les dijeron: ¿por qué nos haces esto? Ya pasamos por el holocausto, ¿por qué nos vuelves a hacer esto? המחבל הגרמני הוא היה, וגם המחבלת היו ממש נאצים, הם פשוט דחפו את האנשים מבוגרים לחדר בברוטליות נוראה. Los secuestradores alemanes eran verdaderos nazis. Agarraron a la gente y con una brutalidad tremenda los aventaban y los metían en otros cuartos. את השיעוט, אמא שלי העבירה אותי, העברנו שם משחקים, כל מיני משחקי קובייה וכל מיני דברים כאלה. Mi mamá me trataba de entretener para que las horas pasaran fáciles jugando todo tipo de juegos de mesa. באיזשהו שלב לילדים הקטנים נתנו לשחק מחוץ לטרמינל, ברחבה שם. En algún momento nos permitieron a los niños estar ahí un poquito afuera de ese cuarto en la terminal y nos permitieron jugar. המחבל הגרמני, שאני עשיתי קצת רעש, בא אליי ונתן לי סטירה, שהעיף אותי ככה אחורה בתור ילד בן 6, וזה היה אלימות קשה מאוד, שאני לא אשכח אותה לכל החיים. Yo estaba haciendo quizá un poco más el ruido permitido y entonces la secuestradora alemana se acercó y me dio un gran golpe, un golpe que me hizo retroceder, casi caerme, y un golpe que jamás en mi vida podré llegar a olvidar. זהו, את שאר השיעוט העברנו שם בשהייה ובהמתנה. כל יום הגיע אידי ימין, מספר לנו סיפורים, שהוא דואג לנו וזה. Todos los días llegaba el primer ministro, Idi Amin Dada, era el primer ministro, un dictador espantoso, llegaba y les contaba cuentos y les decía: yo estoy muy preocupado por ustedes, no se preocupen, yo los voy a ayudar. באיזשהו שלב שאלתי את אמא שלי: אמא, מה קורה? מה קורה? מתי אנחנו משתחררים? Y en un momento me le acerqué a mi mamá y le dije: ma, ¿qué está pasando? ¿Cuándo ya vamos a continuar y a irnos de acá? ואז אמא שלי התחילה, אמרה לי כל מיני דברים, ואמרתי לה: אמא, משקרת לי, תגידי לי את האמת, מה קורה? Y yo me di cuenta y le dije: ma, me estás diciendo mentiras, dime, ¿qué está pasando? ואז אמא שלי סיפרה לי את האמת, היא אמרה לי: המצב קשה, יש מחבלים, הם רוצים לשחרר מחבלים יהודים, מחבלים ערבים, ואנחנו ידענו אז שמדינת ישראל בזמנים ההם לא היה מצב שמשחררים מחבלים בשביל יהודים. Y entonces mi mamá me explicó la verdad, me dijo: la situación es muy difícil, nos secuestraron y además son tiempos en los que Israel no estaba dispuesto a negociar y a liberar prisioneros por secuestradores judíos. ¿Por qué? Porque si negociaban, ponían en riesgo a todos los aviones del mundo. Cualquier avión en el que un judío iba a estar iba a poder ser posible que lo secuestraran. Entonces el gobierno israelí no quería negociar. אז הבנו שהמצב קשה מאוד, ואימא שלי כתבה יומן, כמו שאנה פרנק, אם אתם יודעים את היומן שהיא כתבה, היא כתבה יומן שהוא נמצא אצלנו בבית עד היום, שהכותרת של היומן הזה נכתב במקרה, ואנחנו נמות באנטבה. Y mi mamá lo que hizo fue que se puso a escribir. Ella escribió un diario como el de Ana Frank, y en el diario ella empieza diciendo: escribo esto para en caso de que nosotros no sobrevivamos esta experiencia. באיזשהו שלב הקברניט של מטוס אייר פרנס, שהוא יכל להשתחרר עם הזרים, הוא החליט להישאר איתנו. En un momento dado, uno de los capitanes del vuelo, que era un vuelo de Air France, él tenía que estar con los no judíos, pero él eligió y dijo: me voy y me pongo del lado de la gente judía y corro la misma suerte que ellos. Las terroristas liberaron los pasajeros que no son judíos y la capitán del avión, el piloto, decidió quedarlo con los judíos, con los pasajeros, y no ir con las personas que ya liberaron a ellos, con los pasajeros que no son judíos. הוא ניגש לאבא שלי ואמר: ברוך, אם קורה משהו, תיקח לשי ואת רותי, היה חדר קטן, חדר מזכירות, תיכנס לשם.
Y mi papá nos dio una recomendación, si pasa... El piloto acercó a su el papá. piloto, perdón, se acercó a su papá y le dijo, Baruch, Va a pasar algo. si pasa algo, Baruch, corran para ese cuartito, agarra a tu esposa y a tu hijo y corran y traten de esconderse en ese cuarto. קודם כל, אני אחזור קצת אחורה, ביום שישי, אנחנו בתור משפחה מסורתית, היה שם בקבוק יין קטן, עשינו קידוש בשקט למה שלא יראו המחבלים, ואז אמא שלי לא היה נרות, הסתכלה על שני כוכבים, והדליקה נרות, ואמרה את הברכה, וחשבה על הילדים ששירה בבית, הסבא והסבתא, ואני זוכר את אמא שלי בוכה ובוכה ובוכה. Antes me regreso un poquito, el viernes somos una familia judía tradicionalista e hicimos Shabbat. Teníamos una pequeña botellita con vino, hicimos el kiddush que los secuestradores vieran, no teníamos velas, pero mi mamá volteó al cielo y prendió velas virtuales viendo 2 estrellas y lloró y lloró y lloró. במוצאי שבת הלכנו לישון בידיעה ששום דבר חדש לא קורה. Nos fuimos a dormir pensando que nada nuevo pasaría el siguiente día. פתאום בלילה, 3 לפנות בוקר. Y súbitamente, a las 3 de la mañana, שומעים רעש, יריות, פיצוצים, משהו מטורף. se empezó a oír un ruido, un escándalo tremendo, balas, disparos, explosiones. אבא שלי לקח אותי בידיים, רץ עם אמא שלי לחדר הקטן בצד. Corrimos, como nos aconsejó el piloto, mi mamá, mi papá y yo, al cuarto pequeño. לקחו מזרונים שהיו שם, כיסו אותי במזרונים, שכבו עליי, כי אף אחד לא חשב שצבא ההגנה לישראל יגיע 4,000 קילומטר עד אנטבה. וחשבנו שהחליטו פשוט המשא ומתן להסתיים והחליטו לחסל אותנו. En ese momento mis papás me metieron al cuarto, me envolvieron en unas colchones y colchonetas que había ahí. Pensábamos que habían ya venido a matarnos a todos, mis papás me rodearon. No tuvimos ni la menor idea que el ejército israelí había viajado más de 4,000 kilómetros para venir a liberarnos. ואז נכנסנו לחדר, וההורים שלי שוכבים עליי. אני זוכר את הלחץ ואת החוסר אונים, ואז אבא שלי אומר לאמא שלי, כמה זמן לוקח לחסל 100 ישראלים? כמה זמן? זה לוקח הרבה זמן, אני שומע עוד יריות. Cuando estaba en el cuarto pequeño, los papás de él estaban encima de él para proteger. Su papá preguntó a su mamá, ¿cuánto tiempo toma a matar 100 israelíes? Tomó mucho tiempo y hay ruido afuera. El papá no pensó que el ejército israelí que entró a liberar aeropuerto. ואז באיזשהו שלב זוחלת לחדר חברה של ההורים שלי שטסה איתנו, קוראים לה מרים אהרונוביץ', שיורד לה דם ברגל, היא קיבלה כדור ברגל, היא זחלה לחדר ואמרה לאבא שלי, ברוך, תעשה לי חוסם עורקים, שלא יצא אדם יותר מדי מהר. En un momento dado, en el cuarto entró una amiga también que estaba en el avión. Estaba en el piso porque no podía caminar porque recibió un balazo. Un balazo, sí, Miriam Rabinovich. Miriam Aronovich vino y le pidió al papá que le hiciera un torniquete para no estar perdiendo tanta sangre y desangrarse ahí. היא נכנסה לחדר, ואז היא הייתה איתנו שם. אחרי כמה דקות אבא שלי פותח את הדלת קצת להסתכל מה קורה. חייל שלנו מכוון את הנשק עם האור הכחול לתוך המצח של אבא שלי. אבא שלי צועק לו, ישראל, ישראל! בשנייה האחרונה הוא לא ירה. היה פה נס גדול מאוד. Estábamos ahí en el cuarto con ella y en ese momento mi papá abrió un poquitito la puerta para asomarse, para ver qué estaba pasando, y en eso el soldado israelí metió su rifle en esa pequeña abertura y mi papá gritó inmediatamente Israel, Israel, Israel. Y el soldado que ya estaba a punto de disparar no accionó su rifle. Quiero agregar cosa.
los soldados israelíes recibieron orden, si van a tener dudas, si es terrorista o pasajero, que van a disparar. Por eso estaba tan milagrosamente que él quitó la pistola cuando el papá de Shai gritó Israel, Israel. בשלב הזה, החייל מסיירת מטכ"ל, סיירת מטכ"ל זה היחידה המיוחדת ביותר והמסוגלת ביותר במדינת ישראל, היא עושה את כל הפעולות הכי מיוחדות. יש המון פעולות שאף פעם גם אי אפשר לדעת עליהן, גם לא ידעו עליהן עוד הרבה שנים. Quien vino a rescatarnos es una parte, una unidad, la unidad que se dedica a las cosas más difíciles y especiales del ejército de Israel. Hay muchas actividades que ellos llevan a cabo, son verdaderos héroes que nunca ni siquiera nos vamos a enterar ni sabemos que las llevaron a cabo. התחלנו לצאת החוצה, אמר לנו להתחיל לצאת החוצה, ואז היה גם יריות, נשכבנו לרצפה עוד פעם. אחרי זה בדיעבד הבנו שעם היריות האלה, יוני נתניהו נהרג מהטרמינל, ירו עליו המחבלים הכושים ששיתפו פעולה, ואנחנו הרגנו קרוב ל-50 חיילים אוגנדים. Empezó el rescate ya en sí y empezó nuevamente, nos tuvimos que tirar al piso, había balazos. En parte de estos balazos, después supimos, fue cuando mataron a Yoni Netanyahu, que era el comandante en jefe de la operación en Tebe, y tratamos de seguir corriendo por donde nos decían, pero había muchos rifles, pedazos se caían y al final se mataron, murieron 50 soldados ugandeses. Los ugandeses empezaron a disparar también. Porque los terroristas ya murieron cuando entró el ejército. Y los soldados ugandeses que su presidente dijo que va a preocupar por los prisioneros empezaron a disparar. Y en esos balazos murió la cabeza de esta operación de rescate. יוני נתניהו. ואז אבא שלי לקח אותי לידיים, כיסה אותי עם שמיכה כדי שאני לא אראה את כל הדם, היה שם דם על כל הרצפה ומחבלים הרוגים, היה שם עוד אחד ישראלי שקראו לו ז'ק מימוני, שהוא קם וצעק שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, הוא חשב שבאו להרוג אותנו, והוא קם וצעק שמע ישראל, החיילים שלנו ירו בו, לא לקחו סיכון, פחדו מאוד שמספיק שרימון אחד ייזרק לתוך הקהל, היינו בחדר כמו המודל הזה, רימון אחד נזרק לתוך הקהל ונגמר כל הסיפור של המבצע. Estábamos ahí, mi papá me tapó con una sábana porque no quería que viera, estaba lleno de sangre, de gente muerta, había una persona rezando y gritando Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, todos estaban con mucho miedo cuando entraron los terroristas, cuando entraron los terroristas que él estaba, no quisieron jugar no sabían quién eran y estaban con granadas muchos y le dispararon. Los dejo con el traductor Avi, porque tengo que yo correr otra cosa. Es raro que Shai contó en la final que su papá tapó él en cobijas, que no va a ver la sangre, los cuerpos que estaban tirados allá. ואז אני זוכר שנשכתי לו את היד ברוב פחד. זה היה פחד שאפילו את הצרכים שלך אתה לא שולט בהם, זה היה פחד שאני לא אשכח את כל החיים שלי. Quiero comentar algo que él dijo antes, que un señor judío, un pasajero judío, pensó que vinieron a matarlos y paró y rezó Shema Israel, y soldados israelíes mataron a él porque pensaron que es un terrorista. Otra vez no querían tomar riesgo que alguien va a tirar una granada en una sala en este tamaño que van a morir todos. En estos momentos Shai mordió su papá de nervios muchos minutos. בשלב הזה
לצערי הרב ראיתי, אתה רואה דברים נוראים, דם ודברים שלא עוזבים אותך אחרי זה לכל החיים. ואז לקח אותי אחד החיילים, אני זוכר אותו, גבוה, 1.90 מטר, לקח אותי על הידיים ורציתי לכיוון ההרקולס עם ההורים שלי. En esta etapa ya vi sangre, cuerpos, miradas que un niño que tiene 6 años o también un adulto es de cosas muy difíciles para ver, y en este momento cargó a él un soldado israelí muy alto y corrió con él hacia el avión que vino a rescatar con sus papás. במטוס, שמו אותי במטוס שהטיס את הפצועים ושכב לידי, אני ישב מול הרצפה, זה הרקולס, ישבה לידי גופה, מכוסה, לא ידעתי מי זה, שאלתי את אמא שלי גם לידה. אחרי זה הבנו שלידינו שכב יוני נתניהו. Él entró con sus papás al avión que metieron los heridos en la operación y los muertos, y acerca a ellos vieron un cuerpo tapado, y es un niño de 6 años, está sentado cerca a un cuerpo. Después ellos descubrieron que es la comandante, es la cabeza de esta operación, Yoni Netanyahu. הטיסה לארץ הייתה טיסה שקטה מאוד, עם פחד מאוד מאוד שלנו, של הטייסים, כי המטוסים עברו דרך מדינות אויב. El viaje a regreso a la casa fue un viaje silencioso. Todos tenían miedo porque el avión pasó a fronteras de países enemigas. Él no tenía autorización pasar en este camino. Tenían miedo que algún país árabe va a hacer algo contra el avión. הפחד הגדול היה שמספיק שמטוס אחד מסעודיה, מאיראן, יעלה לאוויר, 2 טילים וכולנו. El miedo fue que un avión de Arabia Saudita o otro país árabe va a subir al cielo y va a mandar misiles y que la historia va a terminar. אז הטיסה הייתה שקטה. מתי נשמנו לרווחה? שראינו פתאום ליד המטוסים שלנו, טייסים שלנו עושים לנו שלום מהחלונות. Cuando quitó la angustia y el miedo, cuando ellos vieron pilotos israelíes que saludan a ellos de las ventanas. המטוסים ליוו אותנו עד הנחיתה בתל אביב ובן גוריון. En algún momento Israel mandó 2 aviones o algunos aviones para acompañar el avión. En este momento ellos se sintieron seguros y relajados, y el avión aterrizó en Ben Gurion, el aeropuerto en Tel Aviv. שמה שנחתנו והייתה שמחה מיוחדת במינה, כל המשפחות, בדיוק כמו עם גלעד, זה היה פשוט קופי. שתינו נחתנו באותו מקום, באותו שדה תעופה. הוא נחת במסוק ואני נחתתי בהרקולס. La alegría y la felicidad para llegar a este aeropuerto, y este día pasó a un día de festejo en Israel, es la misma experiencia, el mismo lugar que aterrizó Gilad Shalit cuando liberaron a él de la captura. Ellos vinieron con un Hércules, con un avión, y él vino a este aeropuerto con un helicóptero, pero son 2 experiencias muy similares. הגאווה של המבצע הזה במדינת ישראל ובכל העולם, זה היה גאווה עולמית. לא היה כזה מבצע אף פעם שהאיראנים שחטפו באיראן חיילים אמריקאים ניסו לשלוח, לחלץ עם מסוקים, כל המסוקים נפלו וכל המבצע הצליח. אז זה היה משהו שנתן גאווה לכל היהודים בעולם. Esta operación fue un orgullo del Estado de Israel, como el Estado rescató de tan lejos con aviones algunos prisioneros. Los americanos querían repetir esta operación cuando en Irán capturaron a algunos soldados americanos, y la operación fue fracaso porque los helicópteros americanos no pudieron rescatar y explotaron.
אם אתם זוכרים, סיפרתי לכם קודם על החייל שלקח אותי לידיים והביא אותי להרקולס. בזמן המאבק למען גלעד הייתי במעל בירושלים כמעט כל יום. ודיברתי מול, היה שם הפגנה, דיברתי מול 20,000 איש, ואחרי שגמרתי לדבר, ניגש אליי בחור מטר 90, ירדתי מהבמה, הוא אומר לי, אני זה שלקחתי אותך לידיים להרקולס. זה היה קטע מרגש מאוד. Si recuerdan, él contó a nosotros que un soldado israelí corrió con él a la Hércules durante el rescate. Cuando Shai habló en una manifestación que tenía objeto para liberar a Gilad Shalit, y fue una manifestación grande de 20,000 personas, y en la final que él habló, acercó a él una persona que tiene 1,90 centímetros y dijo que él fue el soldado que cargó a él en la operación. טוב, אני רוצה קודם כל להגיד לכם באמת תודה רבה. היה לי כבוד גדול להיות פה בכלל ביומיים האלה, בקהילה המיוחדת הזאת, להכיר אתכם, קהילה כל כך חמה ומיוחדת. Él quiere agradecer a nuestra comunidad para recibirlo de una manera cálida y tan especial. ואני חושב שהיומיים האלה זה נראה לי כאילו שאני מכיר את רובכם פה, ובייחוד את משפחת עבדי המיוחדת שנכנסתם לי ללב, ונראה לי שלא תצאו מהם. Durante estos 2 días él tiene la sentimiento que él conoce todas estas caras y personas, especialmente a la familia que acompañó a él en estos 2 días y van a quedar en su corazón para siempre. תודה רבה, שיהיה לכם רק טוב. Muchas gracias.